Kita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala hidup di muka bumi adalah tujuannya untuk beribadah kepada Allah dan tentunya kita akan kembali kepada Allah. Di dalam firman Allah Subhanahu wa taala menegaskan a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita adalah milik Allah dan kita akan kembali kepada Allah. Ayat ini sering disalahpahami sebahagian orang hanya ditujukan kepada ketika orang meninggal dunia. Namun ayat ini juga adalah salah satu peringatan bagi kita yang mengingatkan akan kita bahwasanya akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Walikulli ummatin ajal. Setiap manusia itu memiliki ajal. Ketika kita memiliki batas waktu untuk hidup di muka bumi Allah, Jangan mengira hidup kita ini selama-lamanya. Jangan menganggap kita akan hidup dalam kesenangan selama-lamanya sehingga kita abaikan istiadat, persiapan lil maut menuju kepada Allah Subhanahu wa taala tentunya kematian. Karena Allah Subhanahu wa taala tegaskan, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Tiap yang bernyawa pasti akan merasakan kematian. Nah, ketika semua kita akan meninggal dunia, apa persiapan kita sebelum meninggal dunia. Salah satu persiapan yang harus kita siapkan adalah menyambung tali silaturahim. Sebahagian orang ego, sebahagian orang emosi, sehingga dengan ego dan emosinya tak mau menyambung tali silaturahim. Ini hanya menyebabkan kesengsaraannya di akhirat kelak. Di dunia ini saja sudah sengsara sebahagian orang. Apakah dia rela untuk sengsara akhirat? Perlu kita renungkan. Perlu kita lihat pergi kita ke kuburan berapa lama orang itu telah wafat berapa lama dia dulu hidup di dunia ini artinya mana lebih lama kita hidup di atas muka bumi atau kita hidup di bawah muka di bawah bumi Allah Subhanahu wa taala kalau kita tahu kehidupan akhirat itu lebih kekal kehidupan akhirat itu lebih lama tidak ada putusnya tidak ada habisnya sengsara di dunia ini masih ada habisnya. Kalau orang kecelakaan wafat dia itulah selesai ceritanya sengsara dan sadisnya kehidupannya. Kalau seseorang miskin hidupnya ketika wafat habis kemiskinannya. Namun kalau dosa putus tali silaturahim tak akan hilang. Nanti di akhirat kelak dapat ancaman dari Allah Subhanahu wa taala. Jangan gara-gara sedikit umpamanya memilih kepala daerah memilih kepala desa, memilih sesuatu, beda pilihan, putus tali silaturahim, tidak senang, tidak satu kata putus tali silaturahim, ini tidak bagus. Kafir Quraisy ketika tidak senang dengan Nabi Muhammad, apa yang mereka lakukan? Putuskan tali silaturahim. Apakah kita mengikut kafir Quraisy hidup yang zaman sekarang ini? Siapa yang kita ikut seharusnya? Baginda Rasul atau kafir Quraisy? Maka kalau anda di antara kita yang senang memutuskan tali silaturahim, Maka sesungguhnya mereka sedang mengikuti cara kafir Quraisy. Hadirin Sahabat sekalian, rahmati Allah Subhanahu Wa Taala dimanapun anda berada. Mari kita sambung tali silaturahim kita.